G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu chi nyiˇ tawn htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ lawn lonˉ hk'aˬ hk'e teh taˍ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ moˍ ku te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw a shaꞈ awˬ suhˉ tehꞈ awˬ lawn lonˉ teh taˍ ve yoˬ. Awˬ moˍ ku te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw a shaꞈ awˬ suhˉ tehꞈ awˬ lawn lonˉ teh leh teˇ geh dawˇ nyi k'ai gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu g'aw k'ai taˍ ve Yeˍsaˍceˍlaˆ liꞈ chi ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon, tawˇ hkawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo liꞈ chi teˇ daw ve raˍzaˍvaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˉ lawˉ peuˇ awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ le. Yawˇ bvuhꞈ ve liꞈ chi teˇ peˇ htaꞈ yawˇ bvuhꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aw teˇ hk'aˇ lo yawˇ gaˬ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo gaˬ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. BC 593 te leh 571 awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve liꞈ teˇ daw hpawˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ chi teˇ tawn htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpeh k'ai ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, shu ve awˬ hawˉ lo chehˇ leh kanˉ te chehˇ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'a leh, awˉ lawˉ peuˇ teˇ pawˆ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ le, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpeh laˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ paˇ laˬ ve yoˬ. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ Iˉsaˍreˍlaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ maꞈ bawˆ leh g'aˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Baˍbuˍlonˍ lo hk'a shu teˇ hpaˍ k'awꞈ paˇ laˬ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍzaˍceˍlaˆ yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ k'awꞈ paˇ laˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Yeˍzaˍceˍlaˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ le, yawˇ ve awˬ pa lehˬ le paw hkuˇ lonˉ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ lehˬ awˬ pa hk'a shuˍ shuˍ paw hkuˇ te tuˬ awˬ pon, teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ heˆ jawˬ chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ hpehꞈ ve. Yawˇ ve dawˇ lawˇ kuiˬ awˬ hk'a leh G'uiˬsha ve paw hkuˇ te tuˬ awˬ pon yawˇ dawˇ cheˇ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ taˍ ve yoˬ. Paw hkuˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ te yaꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ponˬ g'a tuˬ le, paw hkuˇ teˇ hpaˍ geh laˬ leh tuˉ taˇ tuˬ teˇ hpaˍ yuˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a tuˬ awˬ pon te ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve paw hkuˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo Yeˍzaˍceˍlaˆ htaꞈ prophet te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aw lo kuˬ yuˬ ve awˬ hk'aw lo yehˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ taˍ te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve a shaꞈ lehˬ 30 hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo kanˉ taˍ te g'a ve lehˬ, a shaꞈ 30 htaꞈ taˍ ve yoˬ le. Awˬ kaˍ awˬ nu ve 29 hk'awꞈ hk'a gaˬ chi awˬ hk'a leh, aˉ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ heˆ ve, kanˉ ga ve a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te hpehꞈ ve yoˬ. 30 hk'awꞈ leh awˬ na gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ taˍ leh g'a te ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˇ kaꞈ a shaꞈ 30 hk'awꞈ gaˬ htaˇ ceh le, mvuhˇ naw ma lo cawˬ ve yawˇ ve Awˬ pa ve kanˉ htaꞈ taˍ te ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍzaˍceˍlaˆ lehˬ, yawˇ ve a shaꞈ 30 hk'awꞈ te leh 60 hk'awꞈ hk'a gaˬ prophet ve kanˉ htaꞈ te taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Prophet k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ nyiˇ ceuˬ cawˬ ve le. A shu yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh prophet te ve prophet teˇ hpaˍ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, Daˍyeˍlaˆ leh Yeˍzaˍceˍlaˆ lehˬ, awˬ nu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ G'uiˬsha yehˇ taˍ ve prophet nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Chi beuꞈ ve tawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a yehˇ k'o, ပြည်ပရောက် naˉ ne le, နိုင်ငံခြား lo teˇ mvuhˇmiˬ lo gaˬ ve, a shu mvuhˇmiˬ hk'aw lo maˇ heˆ leh, awˬ kaˍ awˬ nu teˇ mvuhˇmiˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha yehˇ taˍ ve prophet hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ prophet teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'a leh, prophet k'oˆ ve yawˇ ve awˬ vuiˬ kanˉ awˬ vuiˬ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ htaꞈ yaw tuˬ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chaw yaˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve chaw hpehꞈ ve. K'oˆ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ ma ve teˇ hpaˍ g'a k'oˆ piˇ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ awˬ pon leh, G'uiˬsha lehˬ venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ k'o, G'uiˬsha ve suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve hk'e leh, teˇ hkawehˇ kaꞈ maˇ yawˇ leh teˇ hkawehˇ kaꞈ maˇ leuˉ ve awˬ hk'aw lo, hk'a leh hteˇ k'oˆ piˇ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ prophet ve kanˉ hpehꞈ ve. Hk'e k'o hk'a leh prophet ve kanˉ lehˬ aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ nyi leh k'oˆ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ tcuh laꞈ haˉ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ aˬ cheˬ hkanˍ leh, maˇ hpehꞈ la sheˍ ve awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto piˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ g'uˇ suhˍ hpehꞈ la tuˬ ve kanˉ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ hto piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ na yuˬ k'o, awˬ bon g'a hkanˍ caˇ leh, maˇ na yuˬ k'o hk'a leh suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve k'oˆ ve htaꞈ hpu mawˇ piˇ paˍ k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve. Hk'e k'o, G'uiˬsha lehˬ Yeˍzaˍceˍlaˆ htaꞈ yuˬ paˍ yoˬ shehˆ maˍ piˇ taˍ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ bon hkawˇ awˬ hk'aw lo yuˬ laˬ taˍ ve yuˬ paˍ yoˬ awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha lehˬ Yeˍzaˍkeˍlaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve kanˉ shehˆ maˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, awˬ leh meuˇ hpawˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ pon lehˬ ceˇ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ, dawˇ law kuiˬ biˇ la tuˬ awˬ pon te ve kanˉ hk'a lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui caˉ daꞈ leh, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hawˉ lo awˬ lawn ehˉ awˬ lawn te leh ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ lawn awˬ muꞈ ku hk'a biˇ cawˬ ve lawˬ hk'oꞈ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ muꞈ ku hk'a biˇ cawˬ ve lawˬ hk'oꞈ awˬ lawn, Yeˍzaˍkeˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 37 ka naˉ ehˉ 1 te leh 3 hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu dawˇ chi teˇ maˬ lehˬ, lawˬ hk'oꞈ awˬ hk'aw lo awˬ muꞈ ku hk'a biˇ cawˬ ve awˬ lawn htaꞈ hkuiˉ puiˍ te leh k'oˆ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo leh, yawˇ hui chehˇ taˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oꞈ e gaˬ tuˬ awˬ pon yawˇ hui awˬ pon dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ceˇ. Yawˇ hui ve dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chi htaꞈ aˬ htoꞈ ma htaꞈ shuˍ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, lawˬ hk'oꞈ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ muꞈ ku hk'a biˇ cawˬ ve awˬ muꞈ ku oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ shuˍ ve ceˇ. Awˬ muꞈ ku oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, suh peuˬ leh guˇ choˆ ve awˬ hk'aw lo guˇ ehˍ te leh lawˬ hk'oꞈ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hpoˆ taˍ ve awˬ muꞈ ku lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve oˇ ve awˬ muꞈ ku chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ tawˇ pa haˉ te teh taˍ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo co ha suh chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ chehˇ leh, G'uiˬsha maˇ ga piˇ leh, G'uiˬsha hk'aw lo a shaꞈ maˇ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ ceˇ, lawˬ hk'oꞈ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hpoˆ taˍ ve awˬ muꞈ ku htaꞈ shuˍ ve, teꞈ chiˉ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ shuˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ ehˉ 1 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ceˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha leh veuˇ daꞈ leh venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ k'awꞈ teꞈ la tuˬ awˬ pon a shu chi awˬ te taˉ laˇ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ a shaꞈ k'awꞈ teꞈ la tuˬ awˬ pon chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te taˉ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve co ha teˇ hpaˍ lehˬ, lawˬ hk'oꞈ awˬ hk'aw lo suh chehˇ ve co ha teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ leh naˍ le. Chi htaꞈ pa taw, oˇ hk'e le hpehꞈ chehˇ ve law k'o, ngaˬ hui ve co ha chi teˇ hpaˍ htaꞈ a shaꞈ k'awꞈ cawˬ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui cawˬ k'ai leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ceh tiˉ dawˇ law tuˬ te tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo lehˬ le, guˇ choˆ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ le. Hteh a ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ, cawehˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve co ha teˇ hpaˍ dawˇ law kuiˬ cawˬ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui dawˇ law tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ awˉ lawˉ peu teˇ maˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ lawn teˇ lawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e awˬ lawn teh taˍ le k'oˆ ve htaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ awˬ ha hpu leh a shaꞈ awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi k'ai gaˇ ve yoˬ. Yeˍzaˍkeˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 37 ka naˉ ehˉ 4 leh 10 htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍzaˍkeˍlaˆ htaꞈ G'uiˬsha maw piˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, yawˇ htaꞈ awˬ muꞈ ku chi teˇ hpaˍ htaꞈ tawˇ yaw piˇ le. Tawˇ yaw piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ yaw ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ muꞈ ku htaꞈ k'awꞈ yaw piˇ tuˬ G'uiˬsha chaw Yeˍzaˍkeˍlaˆ htaꞈ tcuh piˇ ve, tcuh piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ Yeˍzaˍkeˍlaˆ chi ve lehˬ le, G'uiˬsha yaw laˇ ve tawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ muꞈ ku htaꞈ k'awꞈ yaw piˇ a hk'a ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ muꞈ ku chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ shaˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ cawˬ la ve, awˬ suhˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ cawˬ la ve, awˬ guiˬ k'uˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ cawˬ la ve, peuˬ leh, cawehˇ taˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ cawˬ la ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve, awˬ suhˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve, awˬ guiˬ k'uˉ teˇ hpaˍ cawˬ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ maˇ g'a sheˍ. Aˬ htoꞈ ma ve loˍ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ, a shaꞈ loˍ ve ceˇ. A shaꞈ chi ve chaw hk'a leh a shu ceh tiˉ piˇ laˇ g'a ve le k'oˆ k'o, G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ piˇ laˇ g'a ve. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha lehˬ, Yeˍzaˍkeˍlaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ muꞈ ku chi teˇ hpaˍ cawˬ, awˬ suhˍ teˇ hpaˍ cawˬ la ve, awˬ shaˍ teˇ hpaˍ cawˬ la ve, awˬ guiˬ k'uˉ teˇ hpaˍ, awˬ shaˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ nawꞈ la leh, chaw hk'e le hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ k'awꞈ cawˬ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chaw mawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve co ha a shaꞈ htaꞈ chaw yaˇ htaꞈ meuˆ keu a piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ hk'a leh a shaꞈ k'awꞈ cawˬ la ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ le, teˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon, a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon lehˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ ma loˍ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ leh G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chi awˬ hk'a leh ngaˬ hui geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ leh, ngaˬ hui geh teˇ geh kanˉ te htaˇ e ceh ngaˬ hui cawˬ a shaꞈ teꞈ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ le, teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo yuˬ keu leh, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ laˇ tuˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aw lo haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, yaꞈ k'aw sheh maˍ laˇ tuˬ awˬ pon yonˍ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ lawˬ hkawˇ chehˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui nyiˇ lawn teˇ lawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, daꞈ jaˇ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hui daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsaˍceˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 24, ka naˉ 25 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, Yeˍsaˍceˍlaˆ htaꞈ yawˇ yuˬ paˍ yonˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw chi teˇ hpaˍ lehˬ ce, awˬ bon laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo le awˬ bon g'a hkanˍ caˇ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ bon le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve Daˍviˆ ve, Daˍviˆ k'oˆ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ piˇ laˇ leh, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ oˇ ve awˬ hawˉ lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi teˇ hpaˍ cawˬ nyiˇ moˍ maˇ heˆ leh teˇ moˍ tiˉ hpehꞈ leh, cawˇ daꞈ hui daꞈ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ lonˉ teˇ mvuhˇmiˬ hpehꞈ la leh, ha lehˬ ha k'a a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ Yeˍsaˍceˍlaˆ htaꞈ yawˇ maw piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Daˍviˆ ve yaˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ awˬ co-e te leh Liꞈ hpu suhˉ awˬ co-e hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˇ kaꞈ Daˍviˆ ve yaˇ hpu awˬ hk'aw lo ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha Yeˍsaˍceˍlaˆ htaꞈ piˇ taˍ ve yuˬ paˍ yonˍ chi ve lehˬ, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo biˇ la ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 10, ka naˉ ehˉ 11 awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ Yeˍsaˍceˍlaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ leh, yawˬ moˍ teˇ moˍ tiˉ cawˬ tuˬ yoˬ. Yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ tiˉ ve sheh k'ai ve awˬ hawˉ lo a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha chaw Yeˍsaˍceˍlaˆ htaꞈ ka tiꞈ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 10, ka naˉ ehˉ 16 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw le, Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ maˇ cawˬ, Heˍlaˍsaˆ chaw maˇ cawˬ, Saˍmaˍriˆ chaw maˇ cawˬ le, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw maˇ cawˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw teˇ moˍ tiˉ cawˬ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Peuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'a leh, pehˇ tiˇ pehˇ shaˍ hpehꞈ chehˇ ve chaw moˍ lonˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh yawˇ cawˇ daꞈ hui daꞈ tuˬ te la ve le, te taˍ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve, haꞈ k'aˉ piˇ ve, dawˇ sha gawˬ lehꞈ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ moˍ teˇ tcuhˍ tiˉ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon teˇ geh haꞈ shaˉ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ teˇ le le nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ le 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 Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui g'aˇ va leh a shaꞈ teꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ baˆ awˉ lawˉ teˇ lawˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ka tiꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh ka tiꞈ piˇ taˍ ve chi htaꞈ, Yeˍsaˍceˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 33, ka naˉ ehˉ 26 te leh 28 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ ka tiꞈ piˇ taˍ ve le. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ yawˇ hui shiˍ leh, ngaˬ lehˬ yawˇ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh yawˇ htaꞈ ka tiꞈ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsaˍceˍlaˆ htaꞈ piˇ taˍ ve yuˬ paˍ yonˍ chi ve lehˬ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui geh kaꞈ biˇ chehˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Liꞈ hpu suhˉ awˬ co-e gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ mvuhˇ naw k'aw jaw htaꞈ baˬ taˉ leh, chaw yaˇ hk'a shuˍ shuˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpfuhˇ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve htaꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1, ka naˉ ehˉ 14 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ peu maw laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ le, chaw yaˇ geh teˇ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh, chaw yaˇ geh teˇ geh awˬ chawˇ awˬ paˇ meuˇ daꞈ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh, chaw yaˇ hk'a shuˍ shuˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpfuhˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te taˍ ve htaꞈ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ ka tiꞈ piˇ taˉ la ve 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, 16 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ ceh ngaˬ hui geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ leh 3 hk'awꞈ le, 33 hk'awꞈ a shaꞈ teꞈ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, mvuhˇ naw ma lo maˇ taˇ k'oꞈ e sheˍ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ chehˇ k'oˆ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ ve awˬ tan ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma htaꞈ peu taˉ laˇ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˉ laˇ ve yoˬ le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha htawˇ kaꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve, Awˬ ha hpu G'uiˬsha lehˬ ceh teˇ nyi le le, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ k'aw sheh maˍ laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve yaꞈ k'aw lo sheh maˍ laˇ tuˬ awˬ pon leh, teˇ nyi le le ngaˬ hui htaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˆ meuˇ daꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ le daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ teh taˉ laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le, nawˬ ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui g'a hpeˆ dawˇ chehˇ ve lehˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ ceh tiˉ maˇ heˆ mehˍ le. Awˬ paˇ lo ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ chawˇ te laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve co ha awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu lehˬ ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ bon lawˬ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve dawˇ law kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ Yeˍzaˍceˍlaˆ htaꞈ yuˬ paˍ yuˬ shehˆ maˍ piˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo naˍ baˆ shehˆ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaꞈ nyi co-e hk'a gaˬ chi awˬ hk'a leh teˇ hkoˇ ngaˬ hui biˇ la taˉ peuˬ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkoˇ chi maˇ biˇ la sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la leh miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ uˉ peunˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ lawn chi ve bvuhꞈ taˍ ve chi hk'a leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ maˇ biˇ la sheˍ le. G'uiˬsha lehˬ ceh chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ paˍ yuˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, prophet chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o G'uiˬsha chaw awˬ yanˇ teˇ tiˉ caˇ caˇ piˇ taˍ ve le. Yawˇ k'oˆ ve hk'e le awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la leh, yawˇ k'oˆ ve hk'e le hpehꞈ la ve le. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chaw Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ hpehꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. K'o yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpaˍ chi awˬ hk'a leh awˬ yanˇ teˇ tiˉ caˇ caˇ maˇ cawˬ leh, hk'aˬ htaˆ hpehꞈ la ve tuˬ ve maˇ shiˍ. K'o yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ hpehꞈ la tuˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve ce. Yeˍzaˍceˍlaˆ htaꞈ G'uiˬsha piˇ taˍ ve yuˬ paˍ yuˬ shehˆ maˬ awˬ leh meuˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo teˇ taw lehˬ biˇ taˉ-oˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ yaꞈ la sheˍ htaˇ taˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la htaˇ hk'a gaˬ le. Peuˬ k'o nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve chi ve chaw yaꞈ nyi hk'a gaˬ maˇ biˇ la sheˍ. Hk'aˬ htaˆ hpehꞈ la tuˬ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la tuˬ ve yoˬ le. Chi ve htaꞈ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve kanˉ te chi ve biˇ la tuˬ awˬ pon nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kanˉ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Oˇ ve awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ uˉ peunˍ tuˬ yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ yawˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ yawˬ shehˍ hpaˇ awˬ hawˉ lo chehˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon le, shiˍ laˇ tuˬ awˬ pon chaw hk'a biˇ ngaˬ hui kanˉ te tuˬ awˬ pon loˍ jaˇ chehˇ sheˍ le. Chi ve htaꞈ biˇ la tuˬ awˬ pon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ vuiˬ kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˬ hpawˇ lo ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve lehˬ le, Yeˍsaˍceˍlaˆ htaꞈ piˇ taˍ ve G'uiˬsha ve yuˬ paˍ yuˬ awˬ hk'aw lo suh taˍ ve awˬ yawˇ awˬ muꞈ ku teˇ hpaˍ leh awˬ g'awˇ ku chi teˇ hpaˍ lehˬ, lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ htaꞈ pa taw leh, lehˬ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo a shaꞈ k'awꞈ teꞈ la ve k'oˆ ve yuˬ paˍ yuˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yuˬ paˍ yuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw yaꞈ nyi biˇ la chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ suh ve jawˇmawˇ htaꞈ g'aˇ leh a shaꞈ htaꞈ piˇ laˇ g'a ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, daꞈ jaˇ ve yawˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh teˇ nyi le nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ nyi le tawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve hpehꞈ chehˇ laˇ le. Awˬ muꞈ ku hk'e le hpehꞈ chehˇ ve laˇ le. Suh k'ai peuˬ ve ngaˬ hui ve co ha teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui ve co ha teˇ hpaˍ lehˬ suh k'ai peuˬ ve awˬ muꞈ ku hk'e le hpehꞈ chehˇ ve laˇ. Chi hk'e le maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e te htaˇ nawˬ ngaˬ hui lehˬ teꞈ chehˇ ve co ha hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, suh taˍ ve co ha maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon le, ngaˬ hui teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve co ha le, co ha ve awˬ shaˉ le, chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'awˬ keu chehˇ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ peuˬ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, chaw yaˇ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a biˇ hk'a lawꞈ te biˇ g'a ve, dawˇ law kuiˬ biˇ tuˬ awˬ pon te laˇ g'a ve kaꞈ G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a leh yonˍ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ peuˬ leh, teˇ nyi le nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu haꞈ shaˉ leh uˉ peunˍ nyi haꞈ shaˉ la ve awˬ hawˉ lo a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo lawˬ hk'awˇ puiˉ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve daꞈ jaˇ ve yawˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hk'awꞈ nawˉ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a yuˬ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve ka tiꞈ chi teˇ hpaˍ biˇ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve law k'o lehˬ, nawˬ ngaˬ hui ve co ha teˇ hpaˍ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, dawˇ law kuiˬ cawˬ ve co ha teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ shaˉ piˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Bon hkawˇ g'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh G'uiˬsha awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ sheˍ.